Onca hêşîyo pê ke Sultan Silêmanî kî dîna xo vurna. Teyrî turî meyîtê Sultan Silêmanî berdo wertê hawt deryawu de, zerrê jü mixare de kerdo zerrê tawuta zernêne, dardo wê. Oncîna hêşîyo pê ke cayê de jü dare esta, mordem ke velgê a dare bigêro binê ningonê xo ra kero, serê awka deryawu ra xiz beno sono, nêgino awku ro. Ama a dare dîyayîn rê kî Saê Moro dîyayîne lazim a. Çike Saê Moro, yanê mi ke tey berê kotî, uza de çiqa ke dar û ber esto, velg û vas esto, êno ra zon. Çi dêrdî rê çend rey derman o, ebe fekê xo ya vano. O xoce onca hêşîyo pê ke Belxîya amo, cayê mi kî zano. Aye ra ke nî xebero Belxîyayî rê qeşî keno ke Belxîyayî qan kero, bero hurindîya mi bimuso. Çike zaneno ke Saê Moro kotî ra ke sêro, uza de çiqa dar û ber esto, velg û vas esto, tede êno ra zon. Çikî rê çend rey derman o, ebe fekê xo ya vano. Kam ke Saê Moro bivêno, sêro pelgê a dare doz kero biyaro, binê ningonê xo ra kero, o bese keno ke awka deryawu ser o xiz bo sêro. Wertê deryawu de kî zerrê jü mixara de meyîtê Sultan Silêmanî bivêno, moro nîsanino ke beçika Sultan Silêman ra î bigêro. Îza ra tepîya kî hukmê dîna û alemî kero, î bigêro, beçika xo ra kero, hukmê dîna alemî kero, hukmê teyr û turî kero. Onca xocî Belxîyayî rê vato ke, ez hêşîyo pê ke ti cayê Saê Moro zanenay, kutay peyxamberê axir zamanî dima. Bê ma şîme lewê Saê Moro, ci ra cayê dare bimusime. Pelganê a dare bîyîme, binê ningonê xo ra kime, awka deryawu ser o xiz bime şîme, mixara de morê Sultan Silêmanî bivênime, bîyîme. Mi ke o mor girot, a taw bese kon ke hukmê teyr û turî bikerî. Mi ke hukmê teyr û turî kerd, bese kon ke cayê peyxamberê axir zamanî kî bimuşî. Ebe na qeyda ti kî sonay cemalê peyxamberê axir zamanî vênenay. Seke xoce nayîn vano, Belxîya qan beno. Qan beno, kuno xocî dime. Ginê rae, ênê mekanê mi de vecînê. Belxîya rae ra xocî dano sondî ro. Dano sondî ro ke Saê Moro rê, yanê mi rê dawa xirabe mekero. Xoce wad keno ke Belxîyayî rê, pîya kunê rae, ginê rae, ênê mekanê mi de vecînê. Seymur Xoce zaf seytan o. Kupê sit, kupê kî awka hengura sûre keno pir, ano baxçê mi de nano ro. Be xo kî î Belxîya sonê pê darê de xo darenê wê. Çimê mi seke gina kupo, mereq gina zerrê mi ro. Çîyo mi serê kupi kerd ya, jûyî de sit esto, a kupa bîne de çîyo de sûr esto. Ezo aqilsiz, nefesê mi mezel nêda mi ke xo rê wayîr vecî. Şîyo mi a awka şûre kerde xo ser de. Kerde xo ser de ke tirsorîya. Seke hîrê mi şî ez gino war ro, seke hîrê mi şî ez gino zerrê kupi ro. A ninge xozi rast ama qapaxê kupi mi ser o kapan kerd. Mi çimê xo kerdî ya ke ezo zerrê kupi de hepis o. Mi zerrê kupi ra veng da, va ke lo sima kam î? Mi benê kotî? Xocî va ke ti qe meterse sayê mi, ma çîyê fetêlnîm, eke doz kerd to onca peyser anîm welatê to de to caverdanîm. Mi reyna pers kerd, va çik o, sima çi wazenê, çik gêrenê? Xocî vat ke serê na dîna de darê esta. Ez gêron a dari. Wazon ke velgê a dari bivênî, binê ningonê xo ra kerî, hawt deryaw ser o ravêrî sêrî morê Sultan Silêmanî xo dest vî. Aye ra to tey benîme. Ma ke a dari dî, to anîm oncî welatê to de to verdanîm ra. Mi zana ke peynîya na lawatişî çin a. Xo rê vengê xo mi nêvet. Îno ez tey berdo fetelno. Kotî ra ke vêrdîme ra, îza de velg û vaşî qeşî kerd, amayî ra zon. Kamcî dari, kamcî vas, senê derdî rê derman o, jû bi jû amayî ra zon qeşî kerdî. Vatî ke, vasa jûyî vat ke, awka mi ke bisimê, newes nêbenê, kokim nêbenê, hata qemete wes û war manenê. Hama nîno gos nêkut bi ra. Hîno wastên ke tek teyna a dari bivênê. Aye ra ke vengê velg û vaşê bînî nêeşîyayê pê. Ebe na tori ez 40 roz birr û tir fetelnay. Axirê peynî de rastê a dari amayîme. Dari amê ra zon. Vat ke kam ke velgê mi ra awke vezeno, keno binê ningonê xo ra, o deryaw ser o xiz beno sono, nêgino awke ro. Xocî hêvetonê xo ra, sabayîsê xo ra nêzana ke se bikero. Desinde velgê dari ruçikit, kerd çualo, çualî pir kerdî. Badona kî mi rê vat ke êdî bes o, karê ma to de qedîya. Êndî to verdîyîm ra îta de. Mi kî vat ke, madem ke sima mi verdanê ra, qine nê ke hata welatê mi berê ke tenê kî xêrê sima mi reso. Na xebere ser, îno ez berdo nêjdîyê welatê mi de verdayî ra. Seke qapaxê kupî kerdî ya, mi vilê xo vet teber, ci ra vecîyo. Vecîyo ke çi bivênî? O jü, o ke lê xocî de o jü kî Belxîya wo. A waxt mi zana ke qulê di ningî ra tim bêbextî kêm nêbena, ci rê tîbar nêbeno. Onca kî kerîyo ra ci mi ci rê vat ke, sima bêrê na sewda ra vaz bêrê, na sewda ra bitexelî. Morê Sultan Silêmanî sima rê xêr nîyano. O mor sima rê neşîb nîyo, sima guna yê, xortîna xo telef mekerê. Sêr kerê ke ma koytî ro fetelîyayme, koytî ro şîme, henteo velg û vaşî, dar û berî amay ra zon, derdorê dermanê xo vatî. Sima qe gos nêna ser? Îno vat ke nê. Neyse, naye ser xoce bi Belxîya ya ez ardo nêjdîyê welatê mi de verday ra, ginay ra şî. Na qeşî ser êndî çiqa ke mi sa vat qe gos nênay mi ser. Na qeşîkerden ra tepîya Camisan Saê Morî rê vat ke, ya Saê mi, ma nî na qeşîkerdena derg ra tepîya Camisanî Saê Morî ra pers ke. Vat, ya Saê mi, ma nî şî morê Sultan Silêmanî girotî ya kî nêgirotî? Saê Moro vat ke, nîno velgê dari kerdî binê ningonê xo ra, deryaw zero xiz bî şî, zaf şî, kemî şî, şî verê mixarê de vecîyay. Seyr kerdî ke dormeyê xo gul o, gulîlik o, her ca ra boa misk û amberî ena. Xocî kitabê xo kerd ya, dua de îsmê azemî wandi, kut zerre. Wexto ke ama nîsanê beçika Sultan Silêman ro veco, ejderîyayê vêca, fekê xo ra kile puf kerdi, ebe xocî ser. Xocî dua wandi, kila adirê ejderîya tey kar nêkerdi. Cenabê Heqî Cebraîl oncî rusna, va ke so virnîyê kuyî. Xoci morê Sultan Silêmanî megêro, mefîyo xo dest. Cebraîl ama zirça pira, a waxt xocî dua îzmê azîmî xo vîr ra kerdi. Xo vîr ra ke kerdi, kila ejderîya ginê canê royê xocî ro, xoci wesa bî wel. Belxîyay peyser vazda. Peyser vazda, ama xeleşa. Sêr ke ke Belxîyay rûyê peyxamberê axir zemanî nêdî. Ti çiton serê dîna roştî bivênê ke, bê na dawa ra ravêre, bitexelî. Camisan tenê ke fikirîya, reyna pers kerd. Vat, ma Belxîya se bî? Saê Moro vat ke, Belxîyay velg kerd binê ningonê xo ra onca, na pira îza ra dûrî şî. Ama mergeyê de vecîya. A merge de hênîyo de girs estbî, serê yê hênî de arêşîya. Bî tarî, muxurbi ke kut, uza de meredîya ra tey hên ra şî. Tenê ke mand, êşîya xo sêr kerd ke tayê morê milawnî vejîyayî. Tersonê xo ver vejîya gilê dari, vejîya gilê dari de xo dard we. Moro milawnî a merge de top bî, hergo jü jü almoste binê gulîya xo ra vetî, lewê xo de nay ro, dormê îno bî roştî, a roştî almosto de merge de çêrdî. Seke sipî est, ver ra ver bî lêl, bî sodir, moro milawno almosteyê xo kerdî binê gulîya xo, werte ra bî vîndî şî. Belxîya kî dare ra ama war, dest rûyê xo şutî, terkit şî koye de vejîya. Belxîya serba na xebere 30 serre fetelîya, kinci kol pira nêmond. Hona kî fetelîno. O hawt deryaw ser ra vêrd ra şî. Şî şindorê îklimê Kalsemî de Îstîvatorî. Şî welatê Hurîyo de vecîya. Xeylê ke şî rastê jü baxçeyê ama. Î baxçe de 1001 meyve eştîbî. Çimê xo gina ra sae, va ke na sae ci ra kerî borî. Seke destê xo kerd ra derg, sae amê ra zon. Vat ke, saa mi ci ra meke! Axirê ti kî cisnê ademzay ra nîyay? Ma Heq û Talay pîlê sima Adem cenet ra tever nêkerdî? Meyvonê mi ancax horî kenê ci ra wenê. Sima nê.